All India Radio Imphal, medium wave, meter 340.1, kilohertz 882 leh FM megahertz 103.5 pan hong kipuang khia Paite program ahi. Tuni'n thuthak lakkhawm simna leh Ningmuanching apan Pathian phatna la ngaihna i nei ding uh. Tun a masapen in Ka Bitna chih la V. Pau Khansiam in a phuah, Ningmuanching in a sak i ngai ding uh. All India Radio Imphal, Ngaihauching Guite in thuthak lakkawm a sim. Tuni'n Information leh Broadcasting Minister Prakash Javadekar in Covid pandemic hun sunga film leh TV program shooting te'n Standard Operating Procedure a zuih ngeingei ding uh ahi chi'n puang. Mr. Javadekar in film leh TV industry poimoh petmah ahih banah, mi maktaduai val a employ banah, Home Ministry leh Health Ministry te consult nunga SOP zat ngeingei dia thupukna lak ahihdan gen. Aman TV leh film shooting leh production India gamsung pumpi a pat theih ngal ahihdan gen behlap. Mr. Javadekar in tua industry i gamsung pumpi uah khak in om a, state tamlou chikte'n shooting tamlou ana bawl ua, himahleh tun India government in SOP tungtawna phalsak ta ahihdan gen. Aman tua thupukna toh kisai a film leh TV industry te a kipah ngei uh a lamet thu puang. Aman TV leh film industry economy dinmun a dia poimoh petmah ahih banah, mi maktaduai a simte sepna pia ahihdan zong gen hi. Manipur a a paita dakkal 24 sungin general population apan pasal 39 leh numei 22 banah Central Armed Police Force, CAPF apan personnel 19 telin a veka gawmkhawmin mi 61 COVID-19 vei thak muhsuah in om. Tua positive case muhsuah thak a omte VRDL, RIMS RAT apan thum, JNIMS apan 13, JNIMS RAT apan nih, Raj Medicity apan li, Shija Hospital apan nih, Public Hospital apan khat, Babina Diagnostic apan 26, Jivan Hospital apan khat, Mother's Care apan khat, Imphal West RAT apan 14, Churachandpur RAT apan khat, Bishnupur RAT apan thum leh Imphal East RAT apan 12. Amaute Imphal West apan 26, Bishnupur apan nga, Imphal East apan 17, Chandel apan thum, Thoubal apan nga, Kakching apan khat leh Churachandpur apan li hi uh. General population toh kisai in Chandel District apan mi khat, state dang akipan khualzin hongtung om a, midang 60 te ahihleh local ngen hi ua, travel history bangmah neilou hi uh. Amaute COVID care facility te ah koih in om ngal uh. Zanin Churachandpur apan kum 34 vel ding mi khat COVID-19 natna ziakin UNACO ah mualliam a, tunin Thoubal apan kum 70 a upa numei khat natna dangdang ziak leh COVID-19 ziakin sihna tuak nawn a, a veka gawmkhawmin misi tengteng mi 22 phata. Tua banah, a paita dakkal 24 sungin mi 194 te dama pawtsak in om uh. Amaute RIMS apan 24, CCC Lamboi Khongnangkhong apan 58, UNACO apan 38, JNV Chandel apan giat, Thoubal apan 22, DH Thoubal apan nga, TK Ukhrul apan nih, Kamjong apan guk leh RD Wing apan 31. Amaute COVID-19 apan damsiangin khahkhiakin om ta uhi. General population apan 3798 leh Central Security Personnel 1334 a gawmkhawmin mi 5132 te positive case in om lel ua. General population apan 2938 leh Central Security Personnel 517 a gawmkhawmin mi 3455 te dam ta uh. Tulelin general population ah mi 839 leh Central Security Personnel 816 a gawmkhawmin 1655 te active case in om lel uh. Tua banah a dam recovery rate za a 67.32% tung zou hi. Nagaland ah zanin positive case thak 16 muhsuah thakin om a, mi 92 dama pawtsakin om uh. Dimapur apan damlou khatin sihna tuah toh kitonin Nagaland ah mi giatin sihna tuak ta uh. Health Minister S Pangnyu Phom in Nagaland ah active case 1453 a om banah mi 2166 te dama pawtsak hita uh ahihdan puang hi. Tripura ah zan tanin COVID-19 vei mi 280 muhsuah thakin om ua, a veka gawmkhawmin mi 8389 phata uh. Health officer thusuakin tuni a mi khatin sihna a tuah toh kitonin mi 70 in sihna tuak ta uh ahihdan puang. Tripura ah tulelin active case 2240 om hi. Sikkim ah zan a positive case 45 muhsuah thak a um toh kitonin coronavirus vei tengteng 1381 phata. Tua positive case muhsuah thak a omte East Sikkim District apan ngen hi ua, Sikkim ah tulel in active case 507 a om banah mi thum in sihna tuak ta ua, mi 871 in tua natna apan damna mu ta uhi. Tuni a dia thuthak lakkhawm i simkhiak theih hiai teng ahi. COVID-19 douna a frontline worker te nasep panpih inla, pahtawi dan siamin thuzuau thehzaktu in pang ken. Thubelhchian dawl leh thudik na theihna dingin Ministry of Health and Family Welfare website apan la zel inla, COVID-19 thehzaktu in kuamah ngoh ken. COVID-19 vei dam kikte ten bawl mai louin, thu hoih leh maban lametna toh hanthawn zaw in. Hiai natna vei kha leh quarantine a om khate min, hihna, veng minte pholak ding ahi kei. Thusuahtu, Ministry of Health and Family Welfare, Government of India. A ban ah Ningmuanching akipan Na Hehpihna chih la Zion Thang in a phuah i ngai nawn ding uh. Lampi diklou tawh in khovel a ka pai lai in. A ban ah Nang Phatna La chih la V. Paukhansiam in a phuah, Ningmuanching in a sak i ngai nawn ding uh. Toupa nong itna lamdang lua sa in, a tawp khawk itna kei a din nong lan khia maw. Sihna lim phaizang nuam a tum mai di, ka hinna pumpi nong hon khia. Na itna sim thu in sut seng lou di, zai la nawi seng lou di. Tangtawn dong a ka zai lai di, nang phatna la a sa. Na itna lamdang tehpih thei om lou, na hehpihna hi Pasian tak a suah theihna. A hang bei itna nang kia ahi, phat dia kilawm nang kia na hi. Na itna sim thu in sut seng lou di, zai la nawi seng lou di. Tangtawn dong a ka zai lai di, nang phatna la a sa. All India Radio Imphal, zingchiangin thuthak lakkhawm simna leh ngaikhetute'n la tual leng kilawm taktak non telkhawmte uh ngaihna i nei ding uh. Tuni taklam dak 4 leh minute 40 toh kitonin i hun uh bei ta. Mun chia Paite program ngai tengteng om nuam leh mangpha.